Валлар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай сийлахь хилла волча Дала дика хӀума хьаэца а, во хӀума дӀататта а, иман, собар, товфикъ лойла вайна. أن نعم الله تعالى, лекха хилла волча Дала, على الإنسان, адамна тӀехьа даржош долаш дола ниӀматаш, цунна тӀехьа, адамна тӀехьа Дала латтош дола ниӀматаш а, لا يحدها حد, дазо хоттош волчунга дазо а хотталур доацаш, ولا يحصيها عد, хӀума дагардеш волчунга дагар а даллур доацаш, иштта дукха ниӀматаш да Дала адамна тӀехьа латтош. ولا يستثنى من عمومها أحد, оцу Дала тӀехьа латтош долча ниӀматаша уьш даржоргахьа, оцу юкъера цхьа Дала аравоаккхаш а вац, оцу юкъера цхьа къастош вац, и ниӀматаш тӀехьа латтошарех. فهي نعم عامة, Ӏам долаш, массаьрга а дӀакхочуш, даккхий ниӀматаш да Дала адамна тӀехьа латтош. يقول الله سبحانه وتعالى, лекха хилла волча Дала боху ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Даьла ниӀматаш дагардан шу хӀиттича, уьш дагардаллур дацар шуга, оццул дукха да шуна и ниӀматаш, боху. ومن أجل نعم الله على الإنسان, адамна тӀехьа Дала даржийна долаш дола ниӀматашах эггара сийлахь долаш дола, эггара дезагӀа долаш дола ниӀмат да نعمة الماء, хи Дала вайна далар, и хи вайна Дала латтор долаш дола ниӀмат. وكيف لا, тӀаккха и хи эггара дезагӀа долаш дола ниӀматашах ниӀмат муха ца хул из? والماء مصدر الحياة, хӀана аьлча хи из вахар, дийна хилар шех хьадолаш дола цун бух бу из. يقول الله تعالى, лекха хилла волча Дала боху ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله، وجعلنا من الماء كل شيء حي. Хих оаха дина, боху Дала, деррига а дийна долаш дола хӀума. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано боху: كل شيء خلق من ماء, массо а долаш дола хӀума хих кхоьллина да шуна, боху. لولا الماء, хӀана аьлча хи ца хилча, ما كان الإنسان, адам даха йиш йолаш дац, وما عاش حيوان, хьайбанаш а даха йиш йолаш дац, وما نبت زرع, тӀаккха ялат хьахила йиш яц хи ца хилча, أو شجر, е диттанаш тӀадовла йиш яц хи ца хилча. Бакъду, إن من الناس, нахах нах бу, من تعودوا, шоай Ӏадат лаьца, وجود النعمة, тӀаккха и ниӀмат даиманна шоайгахьа даа долаш, тӀаккха وألفوا فهم, тӀаккха оцу хица, оцу ниӀматаца, хица долаш долча ниӀматаца, тӀаккха цуьнца уьйр лацаелла, تحت تأثير هذه الإلف وهذه العادة قد ينسون, даиманна и ниӀмат шегахь латта а лаьцна, бакъду и латтар бахьана долаш, тӀаккха оцу нахана дицло قدر هذه النعمة, оцу ниӀматана мах бицло царна, оцу ниӀматана барам бицло царна, шайна тӀехьа Дала латтош долаш ду. ХӀана аьлча и ниӀмат даиманна долаш ду цаьргахь. لأنها دائما حاضرة, и ниӀмат даиманна а цаьргахь долаш ду, بين أيديهم, царна тӀекхочуш ду из, царна хьалха а ду из. ومن هذه النعم التي قد ينسى البعض, тӀаккха иштта оцу нахана, цхьаболчу нахана и ниӀмат даиманна а шайгахь лаьтташ хилла болча, цунах дицлуш долаш долчу ниӀматах ду أهميتها نعمة الماء. ТӀаккха хица долаш дола ниӀмат из мел коьртера ду нахана дицло. فليتخيل أحدكم, тӀаккха и вайна хуур ду, муьлххачо а кӀеззига ойла йича, тӀаккха فقده, хӀинца и хи дӀадаьлча хӀу хир дара теша аьлла, لهذه النعمة, ниӀмат, хица долаш дола ниӀмат и дӀадаьлча хӀу хир дара теша аьлла, ولو لزمن يسير, кӀеззига йолча заман чохь а и хи дӀадаьлча хӀу хир дара теша аьлла, ойла йича, эццахь хуур ду из, и мел доккха ниӀмат ду. حينما يعلم أن فضل عليه عظيم, тӀаккха эццахь хуур ду цунна, тӀаккха оцу хица йолаш йола камаьршо Дала шена тӀехьа ерзош йола и хи доккха ниӀмат хилар, тӀаккха эццахь хуур ду цунна. وإن فقدها, тӀаккха хи дӀадалар, из ца хилар, خطر جسيم, из кхераме а долаш доккха хатӀар хилар цигахь гучадер ду цунна. يقول الله تعالى, лекха волча Дала бох ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: قل, Ӏа дӀаала, бох Элчане, عليه الصلاة والسلام: أرأيتم, тӀаккха, إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Шун ху хета, тӀаккха шун Дала латтош долаш дола хи дӀа а даьлла, тӀаккха саца а сеца, цунах гӀум хилла, из дӀахӀуттича, فمن يأتيكم بماء معين, тӀаккха пайдехь долаш, мала дика а долаш, долаш дола хи царна шун вогӀург мила ва, и хи мичара дийр ду шун, мичара доккхур ду аша из? Дала ша и хи дӀасацдича, стигалара охьадогӀуш дерг хуьйла из, е латта бухара хьалдогӀуш дерг хуьйла из, и сацо ницкъ болуш ву-кх Дела, тӀаккха хӀун дийр ду аша, боху? إن الماء, хи, في مكان الصدارة من النعم التي يسأل عنها. Из къематдийнахь Дала лайга хоттур долуш долчу белхашаха, коьртехь долуш долчу белхашаха, тӀаккха ниӀматах ниӀмат ду из, и хи. ТӀаккха يوم من النعيم أن يقال له, Дела лайга къематдийнахь эр ду боху: ألم نصح لك بدنك, хьан дегӀ могаш ца динера оха, ونروك من الماء البارد, тӀаккха шийла хи ца малдира оха хьуна, и мала шийла хи ца латтадира оха хьуна, аьлла, къематдийнахь Дела лайга хоттур долчарех ду из, коьртачарех. ولقد كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Дела элча ша вар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, حفيا, чӀогӀа ларош хилла цо, чӀогӀа шукру деш хилла цо Делан ниӀматашна, миллагӀа долуш долу ниӀматашна, цаьрца чӀогӀа экам хилла иза. يعظمها, миллагӀа долуш долу Дала шена тӀехь даьржина долуш долу ниӀмат цо ларош хилла, цунна хьурмат деш хилла, цунна шукру деш хилла. كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Дела элча вар боху, إذا شرب الماء, ша хи мелча, олуш: الحمد لله, Далла хастам бу-кх, الذي سقانا, тхуна хи малдина волуш волчу Далла, عذبا فراتا, тӀаккха мала йиш йолуш, теза а долуш, шийла а долуш, برحمته, шен къинхетамца хӀара хи тхуна малдина волуш волчу Далла хастам бу, олура цо, ولم يجعله ملحا, тӀаккха Дала и хи дуьра а ца дина цо, أجاجا, маллур доцуша, بذنوبنا, тхан къинош бахьана долуша, олий, иштта и дешнаш олура цо, цунна шукру деш, и мала хи долуш. أعظم, тӀаккха иштта Дела элчано, عليه الصلاة والسلام, миллагӀа долуш долу ниӀмат, жима делахь, доккха делахь, къаьсттина оцу хица, цунна хьурмат, шукру а цо деш хилар хьагойту вайна, دلالة, цо тӀенисво, على أهمية هذه النعمة العظيمة, и хи вайна Дала латтор долуш долу ниӀмат иза доккха хилар, иза тӀаккха сийлахь хилар, цунна шукру чӀогӀа дан дезаш хилар. Бакъду, إن شكر الله على نعمة الماء, оцу хи ниӀматана деш долу шукру Дела лай ю, لا يقتصر على الشكر باللسان, иза маттаца ахь шукру дича, оцу тӀехь дасталуш дац иза, цу тӀехь вац а велла, дита йиш йолуш дац иза, بل يتعداه إلى الشكر, бал бакъду, оцу маттаца ахь деш долу шукру и дӀакхача дезаш ду, بحسن التصرف فيه, оцу хица ахь деш долу тасарруфал, и хи ахь лелорра, иза хьан хаза хилар, иза ахь лардар, وحسن استغلاله, тӀаккха и хи ахь лелорра хаза хилар, эрна иза дайа а ца дайар, والاقتصاد والترشيد في استعماله, и хи, оцу хица ахь Ӏамал яргахьа, тӀаккха и леладаргахьа, и дайаргахьа а, тӀаккха хьан нийса хилар, ахь и лардар, цуьнга дӀакхача дезаш ду и шукру. Маттаца ахьа цунна шукру деш, الحمد لله аларха, иза кхачам ца бо цо, и хи ахь эрна дойуш хилча, и дайа деза доцучигахь ахь и дойуш хилча. فأي إسراف في استعمال الماء هو غير حميد. Оцу хи леладаргахьа миллагӀа долуш долу исраф, эрна ахь иза дайга хӀума юьтуш дойийла ахь иза, я яа хӀума еш дойийла ахь иза эрна, оьшучул совнах я луьйчу хенахь дойийла ахь иза, иза Далла гергахь чӀогӀа хастаме дац иза. Лекха волчу Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: وكلوا, аша даа а даа, واشربوا, мала а мала, ولا تسرفوا, бакъду исраф ма де. ХӀума яаргахь а, хӀума маларгахь а исраф ма де боху вайга. ТӀаккха оьшучул дукхох ма яа, оьшучул дукхох мала а ма мала. إنه لا يحب المسرفين, и Дела исраф деш болу нах уьш безаш вац шуна боху. Исраф деш болу нах безаш вац бохуш дерг, царна Ӏазап лур ду бохуш долу маьӀна ду цун. وإذا كان الإسراف, тӀаккха укх аято вай ойла йича, исраф في استعمال الماء للشرب, хи ахь молуш хенахь а, цуьнгахь исраф ма де бохуш хилча, Дала منهيا عنه, нахь дина хилча, хьан оьшучул дукхох ма мала бохуша, وممنوعا عنه, цунах Дала вай юхатухуш хилча, فإن استعماله, тӀаккха и хи вай леладеш хилча, بإسراف, исраф деш, في مجلات أخرى, кхечу белхашкахь, Мала хи молаш а доацаш, молаш а хьога исраф ма де боху Дала, тӀаккха малар доцург кхыдолуш долчу белхашкахь хӀума йиттар делахь а, лийчар делахь а, тӀаккха цигахь а أكثر منعا, тӀаккха готтар чӀогӀа лардан дезаш хилар гучудолу вайна иза, وأشد خطرا, тӀаккха хатӀар цуьнгахь а эггара доккха, чӀогӀа доккха хилар гучудолу вайна. وقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарегара вайна хьадеана ду, أنه كان, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха хилла иза, إذا اغتسل, иза ша луьйчу хенахь, дегӀ цӀандеш, اغتسل بالقليل, кӀеззиг хи бен ма леладеш ца хилла цо, дукха хи тӀедоьттуш лийча ца хилла иза. وإذا توضأ, ша ламаз оьцучу хенахь а пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, توضأ بالنزع اليسير, кӀеззиг долуш долу хи царна ламаз оьцуш хилла цо, дукха хи дойуш ца хилла цо. فعن أنس дуьйцу, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар боху, يغسل بالصاع, цхьа сахь хи дуй, цуьнца луьйчара иза إلى 500 أمداد, пхи мудде кхаччалца. Пхи мудда иза пхи кан, цхьа мудда иза вай цхьа кан ю, куьйга шица хьал, шин куьйгаца хьал оьцуш ду хи ду иза. ويتوضأ, тӀаккха цхьа сахь хи пхи мудданга кхаччалца, оцу хица луьйчара иза боху, ламаз оьцучу хенахь, بالمد, цхьана муддунца, шин кан ю-кх и мудда, шин куьйгаца хьал эцна долуш долу хи ду иза, цуьнца ламаз оьцура цо аьлла. وإذا كان الاقتصاد في استعمال الماء في العبادة, тӀаккха и лийчар а, дегӀ цӀандеш ламаз эцар Ӏибадат ду-кх иза, оцу Ӏибадатигахь а, тӀаккха хи лардеш хилла-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, совнах хи дойуш ца хилла цо. ТӀаккха Ӏибадатигахь а иза лардан дезаш хилча, Ӏибадат доцуш, кхечу белхашкахь сага вахаргахь долуш долу иза лардан дезаш хилар тӀех там болуш хуьлу. وإن كان الذي يغرف منه نهرا أو بحرا. ТӀаккха и хи лелош волу стаг охьадогӀуш долу хи, нахӀар, хи татол ду-кх иза, оцу тӀехь хьо Ӏаш велахь а, я хӀордан тӀехь хьо Ӏаш велахь а, хӀетте а ларде боху иза. يقول جل شأنه, лекха волчу Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь а, أستعيذ بالله: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Шаьш доссадина хьуна боху стигалара, тӀаккха цӀена хила долуш долу хи, кхидолу хӀума ша цӀендеш долуш, ша цӀена а долуш. Иштта Дала охьадоссош ду и хи, Дала латтош ду вайна иза. ТӀаккха иштта иза хилча, يجب, хӀора бусалба сагана тӀехь ваджиб долуш дӀахӀуттуш ду, أن يعمل الإنسان على إبقاء الماء, тӀаккха и хи бух дуьсур долуш, على الصورة التي صورها القرآن الكريم, Къуръано цунна хӀоттийна долуш долчу сипат тӀехь иза лаьттур долуш, тӀаккха иза лардан дезаш ву хи, хиш бехдан йиш яц. ТӀаккха и цӀена хир долуш, и лардан дезаш ву иза. نهى الإسلام, бусалба дино вай, динул исламо нехь до, عن كل تصرف يؤدي, муьлхха долуш долчу хӀумангахьа нехь до цо, и ма де аьлла, тӀаккха إلى خلاف ذلك, хи бехдеш долу хӀума, Дала шен Къуръан чохь цӀе яьккхина долуш долу хи, шен сипат хӀоттийна долуш долу хи, цуьнан сипат хуьйцуш долчу белхагахьа исламо нехь до вайга, и ма де боху вайга. Джабирах дуьйцу, Дела реза хила цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, أنه, пайхамаро нехь дина хилла, тӀаккха أن يبال في الماء الراكد, охьадогӀуш долу хи чу цӀано яргах, коча цӀано ю иза, оцу хи чу и цӀано ма е аьлла, нехь дина пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и хи охьадоьдуш долушехь. ТӀаккха فاتقوا الله عباد الله, Делан леш, Делах кхерар, тӀаккха гучудоккхуш хила безаш бу-кх, Делах кхераш хила везаш ву-кх Делан лай. Хьан Делах кхерар сенгахь гучудала дезаш ду, и хи лардаргахь, тӀаккха хи эрна ца дайаргахь, Дала оцу хица вайна тӀехь латтош долу ниӀмат, тӀаккха цунна шукр дар, и эрна дай ца дойуш, эццахь гучудала дезаш ду-кх хьан Делах кхерар. أن أصحاب النفوس الزكية, цӀена са долуш волу стаг, Делах кхераш долуш долу дог шен чохь долуш волу стаг, уьш милаш бу аьлча, الذين يعملون على إبقاء المياه صافية نقية, Дала вайна делла долуш долу и цӀена хи, цӀена долуш долу и хиш, уьш цӀена а латтор долуш, уьш цӀена а дуьсур долуш, тӀаккха уьш беха а ца деш болуш болу, уьш эрна, хи эрна дай а ца дойуш, тӀаккха и лардеш болу нах бу уьш. قال تعالى, лекха волчу Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: أفرأيتم الماء الذي تشربون, шаьш молуш долу хи, оцу хине хьовсийша боху. ТӀаккха Дала ший аяташ, ший белгалонаш ювцача метте ду из. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. ТӀаккха марханаш чура и хи, аш молаш дола, и охьадоссош бола и хи шун латтош вайга, шаьш бу бох, ша ву бох Дала, е шу ду уж. ТӀаккха и хи дӀадаьлча, вайна и ца хилча, и хи охьадоссо а, вайна из латта бухара хьалдаккха а, марханаш чура и охьадоссо а вай ницкъ кхочур бац, Дела ша воацачун бен ницкъ кхочур болаш хӀума а дац из. وهو أغلى من الملك, тӀаккха и хи мулк хьа хиларал а, цхьа паччахьалкхе хьа долахь йолаш хиларал а, тӀех дезох ду из, وأثمن من الجواهر, жовхӀараш, вайна деза тӀулгаш ду-кх уж, масала, е дунен даьхни ду из, царел а деза ду и хи, хӀунда аьлча и хи ца хилча йиш яц сагана. ومما يؤكد أنه أغلى من الملك, и хи мулк хьа долахь хиларал е деза хилар, тӀаккха жовхӀарашал а и хьона деза хилара, безох мах болаш из хилара, ер хаза хила долаш дола цхьа дийцар ду. روى أن ابن السماك бохаш цхьа Ӏелам саг хилла, Дала къахетам бойла цунах, دخل على هارون الرشيد الخليفة. ХӀарун ар-Рашид бохаш бусалба наьха паччахь хилла-кх халиф волаш. Цхьан дийнахьа и Ибну Самака и ХӀарун ар-Рашид волча чувахана хилла. فاستسقى الخليفة, оцу халифо, оцу ХӀарун ар-Рашидо ший хадимашка, чохь лаьтташ болча лаьшка хи да шийна аьнна, хи дийхар цо боху. فأتي بكأس بها, тӀаккха хи деар цунна мала кад чохь. فلما أخذها, тӀаккха ше мала дагахь цо, оцу паччахьо, оцу халифо и хи хьаэцча, قال ابن السماك, оцу Ӏелам саго Ибну Самако элар боху цунга, Дала къахетам бойла цунах: لو منعت هذه الشربة, хӀинца хьайна и хьадена долуш долу хи хьайга мала ца малийтича, и маларах хьо юхатоьхча, بكم كنت تشتريها, и хи мала мел мах дӀалур бара ахь, сенах оьцур дара ахь иза, аьлла, хеттар цо. قال, паччахьо элар ХӀарун ар-Рашидо: بنصف ملكي. ТӀаккха и цхьа саг хи, цунна цхьа кад хи цунна хьадеана долуш долу, и маларна дуьхьа шен ах мулку, ах паччахьалкхе дӀалур яра ша, аьлла. قال, тӀаккха Ибну Самако элар: اشرب, дӀамала ахь, аьлла. فلما شربها, тӀаккха оцу халифо и хи дӀамелча, и цхьа стаг, цхьа кад хи цо дӀамелча, قال, тӀаккха хеттар боху Ибну Самако, Дала къахетам бойла цунах: لو منعت خروجها من بدنك, хьайн дегӀа чуьра и хи хӀинца арадалар, и мел долуш долу хи ду дӀакъаста дезаш ма дуй вайх. ТӀаккха и дӀа а ца къаьсташ, хьо висса а висина, юха и арадалийта, بماذا كنت تشتري خروجها, и арадаларах, и хьайн арадалийта цо хьайн новкъарло а ца еш, дегӀах дӀакъастийта, мел мах лур бара ахь, сенах оьцур дара ахь иза, аьлла, хеттар цо. قال, ХӀарун ар-Рашидо жоп делар цунна: بجميع ملكي, тӀаккха шен ерриге а йолуш йолу мулк дӀалур яра ша цунах, аьлла. قال ابن السماك, тӀаккха Ибну Самако элар, Дала къахетам бойла цунах: لا خير في ملك, цхьа дика болх ма бац паччахьалкхах, хьан долахь йолуш йолчу мулках а, لا تساوي شربة ماء, тӀаккха ахь мел долуш долу цхьа саг хи, цунца нислур йоцучу мулках, цуьнгахь цхьа дика болх ма бац, аьлла. ТӀаккха и хи хьан хьалмала йиш а ца хилча, хьалмеллачул тӀаьхьа, тӀаккха и хьан дегӀах дӀакъасто хьан йиш а ца хилча, иза хьан керахь ца хилча, и хи вайна латтош верг а, вайна мала хьалуш верг а АллахӀ ву, и вай дегӀах дӀакъастош верг а АллахӀ ву. Цигахьа فبكى هارون الرشيد, тӀаккха боккъала а цунна ойла а йина, и ХӀарун ар-Рашида халифа, иза вилхар боху цигахь цунна ойла а йина. قال تعالى, лекха волчу Дала боху шен сийдолчу Къуръан чу: أستعيذ بالله، وإنا على ذهاب به لقادرون. Шаьш ницкъ кхочуш бу шуна, боху Дала, ша ницкъ кхочуш ву бохуш дерг ду-кх иза, и хи дӀадалийта, и дӀадаккха, и сацада а шаьш ницкъ кхочуш бу шуна, боху. ТӀаккха цунна ойла а еш, дуккха а ду иштта Къуръан чохь аяташ. Дала и билгалдоккхуш шуна тӀехь и доккха ниӀмат хилар, и хи Дала вайна латтор, أن لا يتعدى الإنسان, цунна вай ойла йича, адамо ойла а йина, адам тӀехдала йиш яц, على حق الآخرين, и хи леладаргахь. Кхечу нехан хьахила Ӏаш дац и хи, кхечу нехан хьакъ ду цуьнгахь, في استعمال الماء, и хи леладаргахь. Муха ду иза аьлча, масала, хьона хьадогӀуш долу хи, тӀаккха цхьаннара хьадоуьйтуш ма дуй иза, хьадогӀучу хенахь, ахь хьайна оьшучул а совнах иза лелош хилча, эрна ахь иза дойуш хилла, дӀо хьона тӀех а даьлла, дехьа гена ярташкахьа, тӀаккха йистошкахьа Ӏаш болчу нахана и дӀа ца кхочу, тӀаккха ахь дойуш дерг, хьо тӀехволуш дерг нехан хьакъ хьаьрча хьох. Нехан хьакъ хьаьрча. Цундела ахь хьайна оьшуш долу барам бен ца байича, ахь и лардича, тӀаккха совнах ахь и хи дайа ца дайича, тӀаккха дӀо йистехь Ӏаш болу, генахь Ӏаш болчу нахана а тӀаккха и дӀакхочу. نهى الإسلام, цудухьа вай бусалба дино, динул исламо, нахьи ду, عن منع الماء عن المحتاجين إليه, оцу хине хьашт а болуш, болуш болчу нахах иза юхатохарах, тӀаккха и цаьрга дӀа ца кхачийча, эрна ахь дайича, и цаьрга дӀа ца кхочу, хьо санна оцу хине хьашт а болуш, Ӏаш бу уьш. ТӀаккха ахь кранаш хьаиллина, шланганашца вуьшта, оьшучуьнга, ца оьшучуьнга ахь иза дойуш хилча, оцу хине хьашт а болуш, хьуна санна догӀу генахь Ӏаш болчу нахана и дӀа ца кхочу, цунах нахьи до вайга динул исламо. عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: ثلاثة, кхо саг ву боху, لا يكلمهم الله يوم القيامة, кхана догӀур долчу къематдийнахьа лекха волчу Дала оцу нахаца къамел дийр дац, ولا ينظر إليهم, Дела цаьрга хьожур волуш вац. ТӀаккха Дела цаьрга хьожур вац, Дала цаьрга къамел дийр дац бохуш дерг, Дала царех къинхетам бийр бац, Делан къинхетамах гена хир бу уьш бохуш долу маьӀна ду цуьнан. Милуш вара и кхоъ аьлча, رجل, цхьаъ къонах ву, حلف, дуй буу цо, على سلعة, муьлхха йолуш йолу цхьа дуьненан партал тӀехь дуй буу цо, لقد أعطى بها أكثر مما أعطى, юркуш ву иза, окхунах, цунах ша белла болуш болчу мехалла а дукхох болуш бу мах ма белла ша бохуш дуй буу цо, тӀаккха и еза йохкарна дуьхьа. ТӀаккха وهو كاذب, харц луьйш ву иза цуьнгахьа, тӀаккха оццул мах ша ца белла, ша белла бохуш дуй буу цо, иза а къематдийнахь Делан къинхетамах гена хир ву. ШоллагӀа верг, ورجل حلف, дуй буу къонахчо, على يمين كاذبة, харц дуй буу цо, بعد العصر, цхьа хан-зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, ليقطع بها مال رجل مسلم, цхьана бусалба сагигара цуьнгара даьхни хьадаха, тӀаккха цуьнан даьхни шена дола даккха, и даьхни шен ду аьлла, я шена догӀуш ду аьлла, харц дуй биъна волуш волу къонах ву шоллагӀа верг. ТӀаккха кхоалагӀа верг, иза мила ву аьлча, ورجل منع فضل ماء. ТӀаккха оцу хи царна Дала вайна тӀехь яржош йолуш йолу камаьршо, и камаьршо юхатоьхна волуш волу стаг а ву. ТӀаккха فيقول الله, оцу саге къематдийнахь Дала эр ду боху: اليوم أمنعك فضلي. Ша тахана шен камаьршо хьох юхатухур ю, كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. Хьан шин куьйго йина йоцуш йолу камаьршо, хи ду-кх иза, и хи вай куьйгаш деш ма дац, я вайга далур долуш дац. ТӀаккха хьан шин куьйго Ӏамал ца йина долуш долу камаьршо, и хи ду иза, ахь юхатухарх тера тахана ша шен камаьршо юхатухур ю хьох аьлла, иштта эр ду боху цу саге къематдийнахь. Цундела и хи эрна ца оьшучуьнга дайа а ца дойуш, ахь лардеш хилча, вай хьурмат деш хилча, дӀо оьшучунна а, цуьнга хьашт долчунна а дика ваха дӀакхочур ду иза. نهى صلى الله عليه وسلم عن الإسراف في الوضوء. Ламаз оьцучу хенахь исраф ма де, аьлла-кх вайга Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахьи дина-кх цо. جاء أعرابي, цхьа акха Ӏарбо веара боху пайхамар волчу, صلى الله عليه وسلم, يسأله عن الوضوء, ламаз эцарах хоьттуш, ламаз муха эца деза хоттуш хилла цо. فأراه الوضوء, пайхамаро дӀагойтина цунна ламаз муха эца деза, ثلاثا, кхузза-кхузза хи а хьокхуш, кхузза-кхузза. ТӀаккха ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: هكذا الوضوء, иштта эца деза хьуна ламаз, аьлла. ТӀаккха فمن زاد على هذا, цул совваьлларг, аьлла пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхузза хи кхерзина ца Ӏаш, диъаза а, пхиъаза а цул совваьлларг, فقد أساء, цо гӀо болх бина, аьлла цо, وتعدى, Делан дозанах тӀех а ваьлла иза, وظلم, зулам дина цо, аьлла. Иштта чӀогӀа аьлла, кхузза тӀекӀал олуш пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ламаз эцар иза долушехь, Ӏибадат иза долушехь. أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, цхьан дийнахь Делан Элча, مر بسعد, СаӀд бохуш асхьаб хилла цунна, Дела реза хилва цунна, тӀаккха цунна уллохь тӀех волуш хилла иза, и СаӀд ламаз оьцуш вара боху. فقال, пайхамаро элира, عليه الصلاة والسلام: ما هذا الصرف؟ ХӀара хӀун ду ахь лелош дерг, хӀара хӀун исраф ду ахь деш дерг, аьлла. فقال سعد, элира, Дела реза хилва цунна: أفي الوضوء إسراف؟ ТӀаккха ламаз эцаргахь исраф хила йиш ю, аьлла. Ламаз оьцуш ма ву со, тӀаккха Ӏибадат ма ду иза, цӀена ахь меженаш йила а йолуш, мел дукха хи дайича а хьуна исраф хила йиш ю цигахь, аьлла. قال, пайхамаро элира, عليه الصلاة والسلام: نعم, ду, аьлла, ламаз эцаргахь исраф ду, وإن كنت على نهر جار, охьадоьшуш долу хи, цу хи тӀе а хиъна хьо и ламаз оьцуш валахь а, ламаз эцаргахь а исраф дан мегар дац, аьлла, иштта билгалдаьккхира пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قال تعالى, лекха волчу Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: ولو أن أهل القرى, юртахь Ӏаш болу нах, ахӀлу, хилча, آمنوا, бакъволу а Делах теша а тешаш, Дела цхьаъ веш, واتقوا, Делах кхераш а болуш, لفتحنا, уж хилча оаха хьаделлар ма дар царна тӀехьа бох, بركات من السماء والأرض, стиглара а, латтанашкара а долаш дола беркаташ хьадоьллар дар оаха, бакъда, ولكن, оцу юртахь болаш бола ахӀлу, كذبوا, тӀаккха цар Даьла харцво, Даьла элча харцво, Даьла китаб харцдо, فأخذناهم, цундела оаха уж лаца а лоац, بما كانوا يكسبون, цар деш хилла долаш дола белхаш бахьан долаш, аьнна, иштта билгалдоаккх вайна. Цунах луаш дерг фу ду? المعاصي, адамашкахь йолаш йола Ӏосал, адам шийна юкъахь адамо лелош, والذنوب, къинош, адамаша деш дола, وارتكاب المحرمات, Дала хьарам дина долаш дола белхаш уж дар, لها أثرها السيء. Оцу деррига къиноши, оцу во белхаши а церан лар юс церан, во хила йолаш йола лар юс في حجب النعم, тӀаккха Даьла ниӀматаш юхатохаргахь, Даьла беркаташ юхатохаргахьа лар юс цигахь, лар гучайоал цунна. ونعمة الماء والمطر خاصة, тӀаккха Ӏам долаш дола ниӀматаш а юхатох цо, тӀаккха къаьстина догӀа а юхатохаргахь, хи юхатохаргахь, оцу хица а, догӀаца а долаш дола ниӀмат Дала юхатохаргахь лар гучайоал цунна. أن النبي صلى الله عليه وسلم, лакха волча Даьла элчано бох, قال ربكم, Дала бох, аьнна, عز وجل: لو أن عبادي, ший лаьш хилча, бох Дала, أطاعوني, шийна муьтӀахь болаш, لأسقيتهم, ша аьлларг деш уж хилча, царна المطر بالليل, хӀора буьйсанна догӀа а даийтар ма дар ша, хӀора дийнахьа малх хьакхетича, بالنهار, дийнахьа малх хьакхетича, иштта болх бийр ма бар ша, бох, хӀора буьйсанна догӀа а даийтача. ТӀаккха لذلك كان الحسن البصري, цундела Хьасану Басрийчо олаш хилла, Дала къахетам байла цунах, марха гича, стиглахь йолаш йола марха гича: في هذه والله رزقكم, оцу мархангахьа шу рицкъ ма ду шун, олий, дуй буаш хилла цо, ولكنكم, бакъду, и рицкъа аш шаьш шайна хьарам деш ма ду, بخطاياكم, шоай гӀалаташ бахьан долаш, шу къинош бахьан долаш, олий, иштта олаш хилла цо. МуджахӀида олаш хилла, Дала къахетам байла цунах, أن البهائم, хьайбанаш, вай лелош дола, тӀаккха акхарой, تلعن, цар неӀалт оал, عصاة بني آدم, Адам берах болаш бола Ӏусача, Ӏаса лелаш бола нах, цар неӀалт оал. Маца? إذا اشتد السنة, шо хала деача, тӀаккха йокъал еача, وأمسك المطر, догӀа ца догӀаш, зама еача а неӀалт оал, аьнна. Цар оал: هذا, хӀара йокъал хоттар а, хӀара догӀа ца дар а, بشؤم معصية ابن آدم, Адам берий, тӀаккха белхаш бахьан долаш, церан къинош бахьан долаш ду из, олий. Цундела оцу ниӀматана шукру дар, из фу ду аьлча, оцу хин ниӀматана и хи ахь лелор ду, шен, Дала ахь и хи кхоьллина долаш долча хӀуманна. واستخدامها, и хи ахь лелор ду, Далла муьтӀахь хиларгахь эрна дойа а ца дойуш. Оцу ниӀматана ахь керастанал дар, цунна шукру ахь ца дар, из фу ду, и хи ахь леладар ду, бохамашкахьи, эрна дойуши, хьарам долча белхашкахьи. Лакха волча Дала вайна ваӀда а йина, ша ниӀмат совдоаккхар ду аьнна Дала чӀоагӀо йина вайна, أستعيذ بالله, Къуръан чухь, إن شكرنا, вай цу ниӀматана шукру дича, тӀаккха ша ниӀмат совдоаккхар ду бах Дала, тӀаккха Ӏазаб лур ду аьнна Дала вай оцу ниӀматагахь ледарло йича. Дала ший сийдолча Къуръан чухь бох, أستعيذ بالله: لئن شكرتم لأزيدنكم. ТӀаккха ша шун делла долаш долча ниӀматана аш шукру дахь, ша шу совдохар ду, وإن كفرتم, аш керастанал дахь, إن عذابي لشديد, ший Ӏазаб чӀоагӀа ду шун, бох Дала. إذن, тӀаккха хи نعمة عظيمة, доккха ниӀмат ду из, تحتاج إلى الشكر, оцу шукрунга хьашт долаш. وإن شكر الله تبارك وتعالى, цу Далла вай деш дола шукру оцу хи тӀехь, لا يقتصر على الشكر باللسان, вай ма аллара маттаца цу тӀехь вац ца луш, بل يتعداه إلى الشكر بحسن التصرف فيه, цуьнгахьа тасарруфал, и ахь лелор хаза хилар, эрна дайа а ца дойуша, тӀаккха оьшуча меттехь бен ахь и ца дойуша, иштта цуьнга дӀакхача дезаш ду иза. ومن يشكر الله, АллахӀан шукру деш волу саг, فإن الشكر, и шукру, оцу адаме и шукру деш волчуьнга юхадоьрзуш ду иза, хӀунда аьлча Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь, أستعيذ بالله: ومن يشكر, Далла шукру деш волу стаг, فإنما يشكر لنفسه, иза шена шукру деш ву шуна. ومن كفر, керстанал деш волу стаг, فإن الله غني حميد, АллахӀ-м вайгара цхьанна а хӀуманга хьашт долуш вац шуна боху. Вай сийлахь хилла волчу Дала вайна тӀехь латтош долу ниӀматаш лардан а, тӀаккха церан шукру дан а, иман, собар, тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. хьо хилда тхоай Элчан.